Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 9 mac, 2018, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya Mukor TV r ekkán analyze program ainní, ziyánot mazé Bormar hókumotor uggúa bicí zobordos maincé ciciyanor dase elan goijjé. Bormar mazé uggúa bicí graduate, kanunor uore graduate goijjé dé uggúa héndilla manúic ónora fotót dekíba. E manúic óiye ziyán Bormar maincóre zanai diyé dé, ICC hóde ciciyan ki? Yíane keén goréde? UN Security Council hóde ciciyan ki? Yíane keén goréde? Arekkán ciz asé dé, nani, ICC e ki mamalar mazé dokol di fare dé? UN Security Council hóde yíane hoçé dokol de dé? Ar Bormar mazé só zonore aré iyó goríbo hoiyé dé, keén goillé gorí faribó dé? Ar dase bout, bout, bout aró bicí kissú dase íbaye giya ókkol di feçáiye, kintu íbar koumore, Bormar koumore, híba uggúa Bormar uggúa nizor tarár gín tarár uore dase graduate faiyé dé, Bormar kanunor uore graduate goijjé dé, héndilla uggúa ubedi peiñaco. E manúic óiye ítarare hoiyé dé hín, intu kissú añí ónorare fúnaiyum. Foila cúrur sual goijjé dé, taré ki en hoilé, ICC court hóde yían hoóñtte boinné fusár goijjé ar hóde 2000-or age dé fore. Boinné dé yían hóde 2000-or age fore, eçé bútore boinné. Toi ICC court hóde yíane ki gorí fare dé, keén ki hammín goré dé? Yían fusár goijjé ar hóde yíane sairgán hamoré dóribo dé. Hon sairgán ham? Foila cúrut mazé genocide ziyán asé yíakkán. Ethnic cleansing hóde yíakkán. War crime yíakkán. Crime against humanity hóde yíakkán. Tóile ei sairgán mamala tarár eçé dakél goríbo dé. Ei sairgán zaráttu faibó. Tóile ei sairgán zaráttu faibó, taráttu dakél goríbo, taráre eçé dakél goríbo dé eçé, tará Bormar hókumotottú faiyé néki dakél goittó hóde. Uite hóde cótot mazé, ubedi peiñaco ze asé, te hóde cótot mazé 80% no fa. Cótot mazé 90% no fa, 10% faiyé bolki. Fonná ola de ga bazai dito no sa hísafe hóde 80% ya 90% no fa, 10% faiyé. Kengori faiyé dé, kengori no fa dé, yían ekka buzai di. Yían zettót buzai dito giyé, yar bade, fúno, tóile ICC court hóde yían baindé hon tará? Hóde ítarar fóti 130cán foijjonto dec asé powerful. 130cán dec híine zará zará ICC mazé lamme thúguijje, hítara 130cán foijjonto dec de asé, héçe dol óiye. Te héçe ziíne pawon asé, hítara be gorí fare dé. No fare, nái dé, hítara, ítarare kissú gorí no fare. Iín ítarar kanunot nái, héçe ubeddi hóde kanun hóde cicibar mazé héçe nái. To Bormar tarár kanun héçe asé néki hóde nái. No táile goríbo kengori, hóde yían eri 10% raikké kanunor honó dahotti hér nelaiyóre zudi goré hóde 10%. Tóile yar bade fúno, ehón zaiyóre Borma hóde UN ot mazé pawon asé. UN ot pawon táile, UN ot tákile UN e dase ciciyan gorí faribó, goríbar chance ó asé. Zodi ei ciciyan faiyé dé óile. UN Security Council ziyán hoór, UN Security Council, UN lehál no, UN ottí Security Council hoiyóre UN Security Council. Kiyá Borma UN or bútore zettót asé, tóile UN or mazé ekkán Security Council hoódde ziyán asé, yían asé, yían UN Security Council. Hóde ítarattú goríle faribó. Taráttu goríle faribó en hoiyóre uite juab diyé. Toi cótkara 10%. Kiyá hóde 10% híin uddá Bormáttu bitu maroiya asé, Sinar loiyóre borabor hóde no bonoidde, aijja ettefak no ódde, Raciyar loi añárar loi ettefak asé de no né. Kecókkan óile mottor Raciya ei bidiyo maribó. Íte nize baze hoór eçe, añciya mikká gorí ore. Añárattú e 10% uddá doraibar ki nai, kessú nai. Sinar loi añárattú hóde ehón assom prede. Ehón añárar loi te loiyóre ki nai, uggúa mani ettefakor bar kúle de, bonot nai de. Háilla binna, añára hóde ya Raciyar loi assom prede no ne, Raciyar loi añárar loi gom no ne, añárar loi te bidiyo maribó. Hé 10% ziyán ekkán añárar loi kes goríbar zaga asé, yián uddá bonot nai. Yián uddá hóde dhorot nai, dhora no foribó. Tóile iya moddima goijjé buli hoiyóre, itarare moddima goijjé buli hoiyóre, Bormar hókumotoré, sózonoré, aré yugoré de ibar mani de buzí no faillám. Ibar mani ekka báñgi ho. Ibar mani báñgi hoite hoiyóre ar kissú din age dase, ki nam ho, manúic 7 lak zettót Bangladecót farái giyói, Bormattí 10 lak farái giyói, faráiye de híyanolla buliyóre manúic hín Bormar torfótti Bangladecót faráiye de Bangladecót zaga yían ICC kuthor affaingor bútore. ICC kuthor affaingor bútore de tolla ICC kuthor torfótti manúic hín zettót ICC mazé zettót Bangladec sorkare tulí diyé, manúic hínolla inkuwari diyé. Bangladecóre yó diyé, Bormare yó diyé, tuáñra duní dece manúic hínor hál haliyottún tulí liyaiyó. Lekin Bormaye, Borma ICC mazé dakéla nai buli hoi, Bormaye tulí no ane. Bangladece ICC mazé asé de tolla sompunno bafe zeto dóilla asé, ín bekkún loi zaiyóre tulí diyé goi. Bormaye yar baade date zaigói ore tulí no de de, yián óile date zaigói baade hoddin baade ekkán habos tuille. Date zaigói baade muddot ziyán diyé habos, inkuwari gorí tuáñra habos tulí do, héng hoiyé de, mamala ibá 7 lak manúic ekule farái giyé de, ibá bicí doón lombor, ibáre de asé gom gorí cek gorí ore habos ín tulí de, héng hoiyé Bormaye no fúne. Thaim ovar ói zaigói baade ekkán habos diyé, Bormaye habos tuille de, habos yíanoré de asé Security Council or torfótti uldha juab diyé. Hóde tuáñra ziín tuilló, ek deki tuáñra de asé, tuáñrare hoiyé de yían tuáñra no goró, dusra deki tuáñra ziín eçé di feçáiyo, iín de asé decór razuwanolla buliyóre háçe de hotá ókkol eçé di feçáiyo de tuáñra ziín hotá tuilló yían, decór razuwanollai, decór de asé siritillai, decór hál haliyot dec solaibálla íinolla háçe de. Tuáñrare hoilám de, tuáñrare hoilám de, Rohingya ziín 7 lak faráiye, tarár kissú hotá tulí dibolla. Tarár wajá ki? Lekin tuáñra no tuló de yíanollai, tuáñrare añára yó de asé kucíc gorí ore tulí faribán, kucíc goríyum. Yíanor. Tuáñra kosúr bondé, tuáñra tulí no do de, endilla ekkán hotá neille, yíanti. Ab híyar bade zaiyóre UN Security Council e zodi goré en hoilé, tóile UN Security Council e de asé híyanor mazé aré yó gorí faribó buli íte hoódde. Keén aré yó gorí faribó yían ekka baáni íte hoiyér. Hóde foila cúrur mazé UN or bútore Borma sinisar goijjá asé. Tará aré yó gorí faribó, tará ziyán goijjé, yíanor mazé de asé, tará zodi hosúr faiyé de óile, tará tulí faribó. Tóile hosúr no fa de óile no faribó. Tóile tinnán mamala loi hóde ethnic cleansing, genocide, crime against humanity, endilla hóde tinnán cis loiyóre moddima ziyán bazáiye, híyan ICC r honó sual uddá no foré, toóu tará yían dóri roiyé, tará gorédde aré yó gorédde tará yían hoór. Tarár intu ICC ttú Security Council ot fargerai diyóre, héçe yó cek goríyore, tói baade mamala yían lamile, ítarare aré yó goittó aái faribó de en hoiyóre, íte ekkán hotá ekkánore addénne mikká goríyore hoiyé. Tóile filhal UN ottí, UN Security Council ottí de asé hók bone, héçe sinisar goijjá de hétolla, hítarattú hók bonile tará bekkún gorí faribá surot asé. Zodi se hosúr no táile uddá, hóde hosúr no táile uddá, kanunor mazé surot asé. Zodi se ebbe hosúr no táile uddá, kó kanunor mazé surot asé de hondilla en hoilé, foila cúrot 7 lak manúic Bormattú Bangladecót farái zon gonnán, yían bicí dhoóñr kosúr. decór militarir nam hóraf ói giyói, decór kanunor nam hóraf ói giyói, decór de asé, decór sistemor nam hóraf ói giyói, guñça decór nam hóraf ói giyói, bicí kessú hóraf óiye de yíanolla bóliyoré yían sáit goríbolla aré yó gorí fare. Kanunot mazé, kanuni. Aré yó goríbo de eçé arekkán hotá asé. Ite hoódde, arekkán hotá asé de ki en hoilé, hoóde, cis ziyán niki asé, hoóde ehón keéngorí aré yó goríbo, yíane gom gorí bafe de hotá. Kiyá, manúic 7 lak faraiyé goi, manúic híinoré zodi jenosaid goijjé en hoódde, endilla awaz íba dedde óile, tóile manúic jenosaid goijjé de, manúic mari félaiyé de, eçé 7 lak híin abar théli keéngorí dibo? UN e, ICC olaye, UN e, manúic híin eçé abar di feçáibo keéngorí mootor fotór mazé. Yián ekkán baza asé. Ab yar bade zaiyóre, 7 lak manúic híinoré zodi abar ulda fargaire dedde óile itaráre ki aré yó goríbo? Bormar hókumotottú ekkán kosúr asé, manúic ibá índa asé kanunor hélaf óiyoré giyói, itaráre abar luwa foredde en hoi lodde óile aré yó goríbar nái. Tóile itaráre jenosaid goijjé buli hoi degila dedde óile manúic híin ebbar eçé mootor fotór mazé kittú di feçáibo? Mootor fotót kittú di feçáibo? Tóile itar hotáttu bec kessú zahér óiye. E ze ubedi peñacon ze asé, itar hotáttu bec kessú zahér óiye de ki, zodi se jenosaid óiye en hoilé, tuáñra yián hoódde óile manúic híin eçé kittú di feçáibo en hoódde, manúic híin no di feçáito hoódde, jenosaid óde mamala ziyán zagar mazé jenosaid ó, manúic mari féla de torika bone, cis yíanor mazé, cis yíanoré de asé, zaga yíanoré ze koume jenosaid háiye, hé koumoré yían azad diya foré de, azad de de. UN or, ICC r modot loi cis yían, hé koumoré cis yíanoré azad gorí de de. Itar hotáttu itará de dibo de, dedde híyan ítarar kanun. Itar hotáttu cis ziyán niki aiyér, manúic híinoré zodi eçé mari félaito saiyé, jenosaid goijjé, ethnic cleansing goijjé, crime against humanity, iín hoódde tinnán sairgán mamala iín eçé goijjé de óile 7 lak manúic iín tuáñra hoilla di feçór mootor fotór mazé. Itar hotá loiyóre mana goré fanor héçe. Itar hotá loi itaráre mana goré fanor. Lekin uitará hoói faribá adiyó der. Tóile yó hoóde keéngorí aré yó goríbo. Yián ekkán bafe de hotá. Toi kúl milaiyóre onoráre te zeddúr hoiyé, aññí héddúr onoráre buzái faijjí buli yóre buzír. Share, like goríba. Híyar baade no ita arekkán hotá hoói zargói akérotte. Hoda añárattú China loiyóre asé mafre. 10% ziyán ekkán ki cis asé, moddima goríbar, aré yó goríbar, híyan hoda añárattú Raciaye bidu mari dile hode, híyan 10% uddá doraibar nái. Yó ekkán hoói aiyóre. Toi 10% bidu mari nofaré fán, 10% yían uddá nofaré fán goríyóre kanun ola zodi kanun bazai zadde óile 10% yían uddá mari nofaré fán, tóile aré yó gorí fare. Sáza dit fare. Behtor hín bekkín lamar thalat no, uoror thalat. Allah ziyán goré, yían beci behtor goré, beci bála. Te acá gorí buzí faijjó, bekkín Allattú magon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.